Le Cantique des Cantiques, chapitre 1. Le Cantique des Cantiques de Salomon. Qu'il me baise des baisers de sa bouche, car ta tendresse vaut mieux que le vin. La senteur de tes parfums est si bonne, ton nom est un parfum qui se répand. C'est pourquoi les jeunes filles t'aiment. Entraîne-moi, nous courons à ta suite. Le roi m'a introduite dans ses appartements. Nous serons dans l'allégresse et la joie grâce à toi. Nous célébrerons ta tendresse plus que le vin. C'est à bon droit que l'on t'aime. Je suis bronzée, mais je suis charmante, fille de Jérusalem, comme les tentes de Kédar, comme les tentures de Salomon. Ne faites pas attention si je suis bronzée, c'est le soleil qui m'a bruni. Les fils de ma mère se sont emportés contre moi. Ils m'ont faite gardienne des vignes. Ma vigne à moi, je ne l'ai pas gardée. Révèle-moi, toi que mon cœur aime, où tu fais paître ton troupeau, où tu le fais reposer à midi. Car pourquoi serais-je comme égaré, près des troupeaux de tes compagnons? Si tu ne le sais pas, ô la plus belle des femmes, sors sur les traces du menu bétail, et fais paître tes chevreaux près des demeures des bergers. À la jument attelée au char du Pharaon, je te compare, ô ma compagne. Tes joues sont charmantes au milieu des bijoux, ton cou est beau au milieu des colliers. Nous te ferons des bijoux d'or avec des points d'argent. Tandis que le roi était avec son entourage, le nard sur moi exhalait son parfum. Mon bien-aimé est pour moi un bouquet de myrrhe qui repose entre mes seins. Mon bien-aimé est pour moi une grappe de Troène dans les vignes d'En-Guédi. Tu es belle, ma compagne, tu es belle, tes yeux sont des colombes. Que tu es beau, mon bien-aimé, que tu es aimable. Notre lit, c'est la verdure. Les solives de nos maisons sont des cèdres, nos lambris sont des cyprès. Le Cantique des Cantiques, chapitre 2. Je suis le narcisse du Saron, le lys des vallées. Comme un lys au milieu des ajoncs, telle est ma compagne parmi les jeunes filles. Comme un pommier au milieu des arbres de la forêt, tel est mon bien-aimé parmi les jeunes hommes. À son ombre j'ai désiré m'asseoir, et son fruit est doux à mon palais. Il m'a introduite dans la maison du vin, et la bannière qu'il déploie sur moi, c'est l'amour. Soutenez-moi avec des gâteaux de raisin, rafraîchissez-moi avec des pommes, car je suis malade d'amour. Que sa main gauche soit sous ma tête, et que sa main droite m'embrasse. Je vous en conjure, filles de Jérusalem, par les gazelles, par les biches de la campagne, n'éveillez pas, ne réveillez pas l'amour, avant qu'elle le souhaite. C'est la voix de mon bien-aimé. Le voici, il vient, sautant sur les montagnes, bondissant sur les collines. Mon bien-aimé est semblable à la gazelle, au fond des biches. Le voici. Il se tient derrière notre mur. Il observe par la fenêtre. Son œil brille au treillis. Il prend la parole, mon bien-aimé. Il me dit, « Lève-toi, ma compagne, ma belle, et viens. Car voilà l'hiver passé. La pluie a cessé, elle s'en est allée. Dans le pays, les fleurs paraissent. Le temps de psalmodie est arrivé, et la voix de la tourterelle se fait entendre dans notre pays. Le figuier forme ses premiers fruits, et les vignes en fleurs exhalent leur parfum. Lève-toi, ma compagne, ma belle, et viens, ma colombe dans le creux des rochers, dans le secret des escarpements. Fais-moi voir ton visage, fais-moi entendre ta voix, car ta voix est douce, et ton visage est charmant. Saisissez pour nous les renards, les petits renards qui ravagent les vignes, alors que nos vignes sont en fleurs. Mon bien-aimé est à moi et je suis à lui. Il fait paître son troupeau parmi les lys, avant que souffle la brise du jour et que les ombres fuient. Retourne, mon bien-aimé, sois semblable à la gazelle, au fond des biches, sur les montagnes découpées. Le Cantique des Cantiques, chapitre 3. Sur ma couche, pendant les nuits,
J'ai cherché celui que mon cœur aime. Je l'ai cherché, et je ne l'ai pas trouvé. Je me lèverai donc, et je ferai le tour de la ville. Dans les rues et sur les places, je chercherai celui que mon cœur aime. Je l'ai cherché, et je ne l'ai pas trouvé. Les gardes qui font le tour de la ville m'ont trouvé. Avez-vous vu celui que mon cœur aime? À peine les avais-je dépassés que j'ai trouvé celui que mon cœur aime. Je l'ai saisi et ne le lâcherai plus, jusqu'à ce que je l'ai introduit dans la maison de ma mère, dans la chambre de celle qui m'a conçu. Je vous en conjure, filles de Jérusalem, par les gazelles, par les biches des champs, n'éveillez pas, ne réveillez pas l'amour avant qu'elle le souhaite. Qu'est-ce qui monte du désert comme des colombes de fumée, dans une brume de myrrhe d'encens, de toutes les poudres du parfumeur? C'est la litière de Salomon, et autour d'elle 60 vaillants hommes, parmi les plus vaillants d'Israël. Tous sont armés de l'épée, exercés au combat, chacun porte l'épée au côté, en vue des alarmes nocturnes. Le roi Salomon s'est fait un palanquin, en bois du Liban. Il en a fait des colonnes en argent, le support en or, le siège en pourpre, l'intérieur a été brodé avec amour par les filles de Jérusalem. Sortez, filles de Sion, contemplez le roi Salomon avec la couronne dont sa mère l'a couronné, le jour de ses noces, le jour de la joie de son cœur. Le Cantique des Cantiques, chapitre 4. Que tu es belle, ma compagne, que tu es belle. Tes yeux sont des colombes derrière ton voile. Ta chevelure est comme un troupeau de chèvres dévalant la montagne de Galaad. Tes dents sont comme un troupeau de brebis tondues qui remontent de l'abreuvoir. Elles ont toutes leurs sœurs jumelles, aucune d'elles n'en est privée. Tes lèvres sont comme un cordon écarlate, et ton langage est charmant. Ta joue est comme une moitié de grenade. Derrière ton voile, ton cou est comme la tour de David, bâti pour être un arsenal. Les 1000 boucliers y sont suspendus, tous les écus des héros. Tes 2 seins sont comme 2 petits jumeaux d'une gazelle, qui paissent parmi les lys. Avant que souffle la brise du jour, et que les ombres fuient, j'irai à la montagne de la myrrhe, et à la colline de l'encens. Tu es toute belle, ma compagne. En toi, point de défaut. Viens avec moi du Liban, ma fiancée. Viens avec moi du Liban. Regarde du sommet de l'Amana, du sommet du Sénir et de l'Hermon, des tanières des lions, des montagnes des léopards. Tu me ravis le cœur, ma sœur, ma fiancée. Tu me ravis le cœur par un seul de tes regards, par une seule maille de tes colliers. Que de beauté dans ta tendresse, ma sœur, ma fiancée. Combien ta tendresse vaut mieux que le vin, et la senteur de tes parfums que tous les aromates. Tes lèvres distillent le miel, ma fiancée. Il y a sous ta langue du miel et du lait, et la senteur de tes vêtements est comme la senteur du Liban. Tu es un jardin clos, ma sœur, ma fiancée, une fontaine close, une source scellée. Tes ruisseaux arrosent un verger de grenadiers, aux fruits exquis, avec des troènes et du nard et du safran, du roseau aromatique et du cinnamome, avec tous les arbres qui donnent de l'encens, de la myrrhe et de l'aloès, avec tous les meilleurs aromates. C'est une source des jardins, c'est un puits d'eau vive, ce sont des ruissellements du Liban. Éveille-toi, vent du nord, viens, vent du sud, souffle sur mon jardin, et que ses aromates s'en exhalent. Que mon bien-aimé entre dans son jardin, et qu'il mange de ses fruits exquis. Le Cantique des Cantiques, chapitre 5. J'entre dans mon jardin, ma sœur, ma fiancée. Je recueille ma myrrhe avec mes aromates. Je mange mon rayon de miel avec mon miel. Je bois mon vin avec mon lait. Mangez, amis, buvez, enivrez-vous de tendresse. J'étais endormi,
mais mon cœur veillait. C'est la voix de mon bien-aimé qui frappe. Ouvre-moi, ma sœur, ma compagne, ma colombe, ma parfaite, car ta tête est couverte de rosée, mes boucles des gouttelettes de la nuit. J'ai ôté ma tunique, comment donc la remettrai-je? J'ai lavé mes pieds, comment donc les salirai-je? Mon bien-aimé a passé la main par l'ouverture, mes entrailles ont frémi à cause de lui. Je me suis levé pour ouvrir à mon bien-aimé, et de mes mains a découlé la myrrhe, de mes doigts la myrrhe s'est répandue sur la poignée du verrou. J'ai ouvert à mon bien-aimé, mais mon bien-aimé avait tourné le dos. Il était passé. Ses paroles me faisaient rendre l'âme. Je l'ai cherché, je ne l'ai pas trouvé. Je l'ai appelé, et il ne m'a pas répondu. Les gardes qui font le tour de la ville m'ont rencontré. Ils m'ont frappé, ils m'ont blessé, ils m'ont enlevé ma mantille. Les gardes des murailles. Je vous en conjure, filles de Jérusalem, si vous trouvez mon bien-aimé, que lui direz-vous? Que je suis malade d'amour. Qu'a ton bien-aimé de plus qu'un autre, ô la plus belle des femmes? Qu'a ton bien-aimé de plus qu'un autre, pour que tu nous conjures ainsi? Mon bien-aimé est blanc et vermeil. Il se signale entre 10 000. Sa tête est de l'or pur. Ses boucles sont flottantes, noires comme le corbeau. Ses yeux sont comme des colombes, près des courants d'eau, se baignant dans le lait, reposant au sein de l'abondance. Ses joues sont comme un parterre d'aromates, des tours parfumées. Ses lèvres sont des lys d'où coule la myrrhe répandue. Ses mains sont des anneaux d'or, garnis de chrysolites. Son corps est de l'ivoire poli, couvert de saphir. Ses jambes sont des colonnes de marbre blanc, posées sur des bases d'or pur. Son aspect est comme le Liban. Il se distingue comme les cèdres. Son palais n'est que douceur, et toute sa personne est désirable. Tel est mon bien-aimé, tel est mon compagnon, fille de Jérusalem. Le Cantique des Cantiques, chapitre 6. Où est allé mon bien-aimé? Ô la plus belle des femmes! De quel côté ton bien-aimé a-t-il tourné ses pas? Que nous les cherchions avec toi. Mon bien-aimé est descendu à son jardin, au parterre d'aromates, pour faire paître son troupeau dans les jardins, et pour cueillir des lys. Je suis à mon bien-aimé, et mon bien-aimé est à moi. Il fait paître son troupeau parmi les lys. Tu es belle, ma compagne, comme Tirtsa, charmante comme Jérusalem, mais terrible comme des troupes sous leur bannière. Détourne de moi tes yeux, car ils me troublent. Ta chevelure est comme un troupeau de chèvres, dévalant du Galaad. Tes dents sont comme un troupeau de brebis, qui remontent de l'abreuvoir. Elles ont toutes leurs sœurs jumelles, aucune d'elles n'en est privée. Ta joue est comme une moitié de grenade. Derrière ton voile, les reines sont 60, les concubines 80. Les jeunes filles sont innombrables. Unique est ma colombe, ma parfaite. Elle est l'unique de sa mère, la plus resplendissante pour celle qui lui donna le jour. Les jeunes filles la voient et la disent heureuse. Les reines et les concubines aussi, et elles la louent. Qui est celle-ci, qui apparaît comme l'aurore, belle comme la lune, resplendissante comme le soleil, mais terrible comme des troupes sous leur bannière? Je descends au jardin des noyers, pour voir les jeunes pousses du ravin, pour voir si la vigne bourgeonne, si les grenadiers fleurissent. Je ne sais, mais mon désir me rend semblable aux chars de mon noble peuple. Le Cantique des Cantiques, chapitre 7. Reviens, reviens, Sulamite, reviens, reviens afin que nous te contemplions. Qu'avez-vous à contempler la Sulamite, comme une danse de 2 troupes? Que tes pieds sont beaux, dans tes sandales, fille de noble. Les contours de ta hanche sont comme des colliers, œuvre des mains d'un artiste. Ton ventre est une coupe arrondie,
où le vin parfumé ne manque pas. Ton corps est un amas de froment entouré de lys. Tes deux seins sont comme deux petits jumeaux d'une gazelle. Ton cou est comme une tour d'ivoire. Tes yeux sont comme les étangs de Hecbon, près de la porte de Bat Rabim. Ton nez est comme la tour du Liban, qui veille du côté de Damas. Ta tête se dresse comme le Carmel, et les nattes de ta tête sont comme la pourpre. Un roi est enchaîné dans leur ondulation. Que tu es belle, que tu es aimable, mon amour, mes délices. Ta stature ressemble au palmier, et tes seins à des grappes. J'ai dit, je monterai au palmier, j'en saisirai les fruits. Que tes seins soient comme des grappes de raisin, le parfum de ton souffle comme celui des pommes, et ta bouche comme le vin du bonheur. Il coule tout droit pour mon bien-aimé. Il glisse sur les lèvres de ceux qui dorment. Je suis à mon bien-aimé, et ses désirs se portent vers moi. Viens, mon bien-aimé, sortons dans les champs, passons la nuit dans les villages. Au petit matin, nous irons au vignoble, voir si la vigne bourgeonne, si la fleur s'ouvre, si les grenadiers fleurissent. Là, je te donnerai ma tendresse. Les mandragores exhalent leur parfum, et nous avons à nos portes tous les fruits exquis, les nouveaux comme les anciens. Mon bien-aimé, je les ai réservés pour toi. Le Cantique des Cantiques, chapitre 8. Oh, si tu étais mon frère, nourri au sein de ma mère, je te rencontrerais dehors, je t'embrasserais, et l'on ne me mépriserait pas. Je te conduirais, je t'introduirais dans la maison de ma mère, tu m'instruirais, et je te ferais boire du vin parfumé, du jus de mes grenades, que sa main gauche soit sous ma tête, et que sa droite m'embrasse. Je vous en conjure, filles de Jérusalem, n'éveillez pas, ne réveillez pas l'amour, avant qu'elle le souhaite. Qui est celle qui monte du désert, appuyée sur son bien-aimé? Je t'ai réveillé sous le pommier, là même où ta mère t'a conçu, là où te conçut celle qui t'a enfanté. Mets-moi comme un sceau sur ton cœur, comme un sceau sur ton bras, car l'amour est fort comme la mort, la jalousie est dure comme le séjour des morts. Ces fièvres sont des fièvres brûlantes, une flamme de l'Éternel. Les grandes eaux ne peuvent éteindre l'amour, et les fleuves ne le submergeraient pas. Quand un homme offrirait tous les biens de sa maison contre l'amour, on ne ferait que le mépriser. Nous avons une petite sœur qui n'a point encore de sein. Que ferons-nous pour notre sœur le jour où l'on parlera d'elle? Si elle est une muraille, nous bâtirons sur elle des créneaux d'argent. Si elle est une porte, nous disposerons sur elle une planche de cèdre. Je suis une muraille, et mes seins en sont comme les tours. Aussi ai-je été à ses yeux comme celle qui trouve la paix. Salomon avait une vigne à Baal-Hamon. Il remit la vigne à des gardiens. Chacun apportait pour son fruit 1000 pièces d'argent. Mon vignoble, à moi, je l'ai devant moi. À toi, Salomon, les 1000 pièces, dont 200 à ceux qui gardent le fruit. Habitante des jardins, des amis sont attentifs à ta voix. Fais-la entendre. Prends la fuite, mon bien-aimé. Sois semblable à la gazelle ou au faon des biches sur les monts des aromates.